kita masih gagal nak menjadikan bahasa Melayu sebagai warisan budaya Malaysia yang hebat. Kalau banding dengan Indonesia, China, kawasan China duduk satu meja cakap bahasa Indonesia. Kita, Allah saja yang tahu. Susah kita nak dapat macam di Indonesia. Kalau mereka itu percaya tak, kalau dihantar ke Indonesia 1 bulan, balik ke Malaysia sampai di lapangan terbang dia, ya kapan kita dapat makan tengah hari ini? Sudah bisa berkapan-kapan. Tak, mereka yang tak mau menghormati negara ini, tidak mau menghormati perkara 152, dibuang ke luar negara, pilih negara lain. Dibuang ke luar negara, pilih negara lain. Begitulah, bahasa Melayu masih terus jadi persoalan yang tak kunjung beres di negeri kasino Malaysia. Kaum Melayu Malaysia juga selalu membandingkan dengan keadaan di Indonesia. Padahal konsep bangsa dan negara Indonesia jelaslah berbeda. Malaysia menganut konsep Melayu palsu. Semua suku dari Nusantara disebut Melayu. Adapun Indonesia menganut konsep yang lebih canggih, yakni bangsa Indonesia. Semua suku di Nusantara adalah bangsa Indonesia. Karena itulah bahasa Indonesia juga mudah diterima, karena tak mengandung nama suku atau kaum tertentu. Apalagi, Indonesia juga menganut persamaan hak. Adapun Malaysia masih mengagung-agungkan kemelayuan palsu tadi. Dengan kata lain, konsep negara Malaysia dan Indonesia amat berbeda, sehingga nasib bahasanya pun sungguh berbeda. Bahasa Melayu Malaysia gagal total. Adapun bahasa Indonesia amat berhasil dalam semua aspek. Sebagai bahasa pemersatu, bahasa resmi maupun bahasa ilmu. Kita tidak bisa mengharapkan hasil yang sama, tapi melalui proses dan sistem yang jauh berbeda. Kaum Melayu negeri kasino semestinya menyadari hal itu. Walaupun sering gembar-gembor mau mengusir kaum Cina yang tak bisa berbahasa Melayu, hal ini hanyalah omong kosong. Kaum Melayu negeri kasino tidak ada kemampuan dan kekuatan untuk melakukan hal itu. Sebab, negara Malaysia pun hanya buatan British. Kaum Melayu palsu pun hanya hamba-hamba atau patik dari para raja. Salah besar jika kaum Melayu di Malaysia merasa hebat dan berdaulat 100%. Sebab, tujuan British mendirikan Malaysia bukan hanya untuk kaum Melayu. Tujuan British yang lain adalah untuk menampung kaum Cina dan India yang dulu mereka bawa untuk menjadi pekerja di Semenanjung Malaya. Tujuannya adalah biar Tuan British tak perlu membawa mereka ke tanah Inggris atau mengembalikan mereka ke asalnya. Karena mengembalikan kaum Cina dan India ke asalnya juga hal yang tak mudah. Itu yang menjelaskan kenapa posisi kaum Cina dan India di Malaysia amatlah kuat. Dan kaum Melayu palsu di Malaysia hanya bisa membuat dongeng dan ilusi saja bahwa mereka merasa hebat, berdaulat dan merdeka. Tapi realitasnya kaum Melayu kasino tidaklah berdaya dan hanya bisa teriak-teriak. Selanjutnya marilah kita simak betapa sulitnya kaum Melayu negeri kasino mematabatkan bahasa Melayu. Dan kaum Melayu hanya bisa mengeluh, seperti tampak dalam video berikut. Supaya hal-hal bahasa jangan dipelecehkan dan sebagainya. Kita masih gagal nak menjadikan bahasa Melayu sebagai warisan budaya Malaysia yang hebat. Kalau banding dengan Indonesia, China, kawasan China duduk satu meja cakap bahasa Indonesia. Kita, Allah saja yang tahu. Susah kita nak dapat macam di Indonesia. Jadi berdasarkan kepada ini, gegak warisan peradaban yang menjadi cabaran saya rasa dalam ni pertama sekali dalam nak meletakkan bahasa Melayu dimartabatkan di jalan raya. Tu saya tegur dalam Dewan Bahasa dan Pusaka. Saya ahli lembaga. Saya tak duduk diam. Apa yang kita perlu buat iaitu nak memartabatkan bahasa dan budaya, nak kumpulkan para ilmuwan, budayawan dan sebagainya. Dewan Bahasa sebenarnya saya selalu tegur. Mengapa Dewan Bahasa ni lembik, tak menegur, tak buat tindakan?
undang-undang tak meletakkan taraf Dewan Bahasa sebagai penguat kekuasaan. Sehingga sekarang. Tapi saya ingin menambah. Itu yang tak reti cakap bahasa rasmi negara ini, bahasa negara ini. Jadi fikir sendiri. Kalau mereka itu percaya tak? Kalau dihantar ke Indonesia 1 bulan. Tak sampai 2 minggu pun. Dihantar ke Jepun, dihantar ke Thailand. Balik ke Malaysia. Sampai di lapangan terbang dia. Ya, kapan kita dapat makan tengah hari ini? Sudah bisa berkapan-kapan. Tapi kalau di sini tak ada. Adakah? Saya bertanya, bukan minta. Adakah mereka itu yang tidak mau itu perlu dikapankan? Baik. Saudara Amir tadi minta mereka yang tak mau menghormati negara ini, tidak mau menghormati perkara 152, dibuang ke luar negara, pilih negara lain. Saya juga bersetuju ditambah. Sekiranya mana-mana pimpinan organisasi, jabatan, kementerian, sebarang yang wujud di Malaysia ini yang tidak menghormati bahasa kebangsaan, bahasa rasmi negara, dalam mesyuarat, dalam surat rasmi, dalam ucapan, di mana-mana, pengumuman, wawancara, temubal di peti televisyen. Mereka juga tak perlu dibuang negara, tapi kalau berani, Dewan Bahasa, mohon buat surat supaya mereka dibuang dari jawatan mereka, gantikan mereka yang ada semangat untuk mendaulatkan bahasa Melayu dalam acara rasmi. Masa makan-makan sembang minum tu, cakaplah. Perancis ke Jerman ke, Wakarimas ke Wakarimasen, dozo. Itulah gertak sambal kaum Melayu di negeri kasino. Koar-koar seperti itu sudah sering mereka lakukan, tapi sejatinya mereka amat takut pada kaum Cina. Mereka tak mampu memaksa kaum Cina berbahasa Melayu. Yang terjadi malah sebaliknya, yakni kaum Melayu palsu di Malaysia yang dipaksa belajar bahasa Mandarin. Jadi apa yang dilakukan oleh sebuah parti politik Cina ni? Mereka mengadakan kursus bahasa Mandarin di hospital itu untuk doktor-doktor bukan Cina, Melayu dan India, dan jururawat bukan Cina, Melayu dan India. Itu salah. Maknanya untuk rakyat kita yang Melayu dan India, kalau mereka ada pengetahuan tentang bahasa Mandarin, itu bonus. Tetapi untuk orang Cina itu tak tahu tentang bahasa Melayu, itu kewajipan itu tanggungjawab sebagai warga negara. Jadi sepatutnya parti politik itu mengadakan kursus kelas bahasa Melayu untuk orang dewasa dan sebagainya. Tetapi yang dilakukan mengadakan kursus Mandarin. Jadi cara mereka menyelesaikan masalah itu pun dah tak betul. Itulah yang terjadi di Malaysia. Selama ini kaum Melayu Malaysia juga amat takut terhadap kedatangan orang Cina ke Malaysia. Sebab turis dari Cina dan India memang cukup besar karena ada kelonggaran visa. Hal ini memang meningkatkan jumlah wisatawan, tapi akibatnya juga meningkatkan ketakutan kaum Melayu di Malaysia. Kata banyak ada lambakan masuk warga asing berasal dari China yang menetapkan di dalam negara kita. Dan malah tuduhan itu kata jutaan rakyat ataupun warga asing itu sudah menetap di dalam negara kita. Saya ingin memohon penjelasan daripada Menteri sama ada perkara ini betul ke tidak menjelaskan dalam Dewan Yang Mulia ini. Mana-mana kalau pihak tidak berapa terang, nanti kita boleh berbincang duduk luar di Coffee House, kita boleh jelas lagi. Itu saja. Tuan Yang di-Pertua. Saya ingin bertanya satu maklumat, kalau yang berhormat tak boleh jawab sekarang pun boleh bertulis ya. Ya. Berapakah jumlah, soalannya, berapakah jumlah warga asing yang telah masuk ke Malaysia secara sah mulai Januari 2023 sehingga September 2024, dan saya ingin tahu berapa orangkah yang dikesan tinggal melebihi tempoh atau overstay yang melibatkan warga-warga negara besar seperti China, India dan juga Arab. Terima kasih. Dapat mengesan bilangannya. Saya perlu tempoh notis untuk memberi jawapan. Yang kedua, soalan yang berhormat tadi ialah kemasukan pelancong dari Januari tahun lepas sehingga
sehingga sekarang juga saya perlukan notis di kalangan mereka ini daripada 3 negara kategori China, India dan juga Arab yang masuk kemudian tinggal lebih masa. Negara-negara ini adalah antara negara yang kita berikan kelonggaran visa untuk masuk ke negara ini dalam tempoh 30 hari pertama, visa free-nya. Maksudnya kalau dia duduk di sini hari ke-31 dan ke atas, itu kita kategorikan sebagai dia sudah overstay. Begitulah masalah bahasa Melayu dan masalah perkauman di negeri kasino Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.